gue sakit kalau sampai. Emang sengaja di kampung gue pengen bikin berisik antara kampung ini pada tahu orang nomor 2 di Bekasi datang kemari. Waduh, orang nomor 2 di Bekasi. Ya, lo Ngomong apaan sih? Emang apa? Agak kedengeran. Udah ngomong cadel. Pakai segala gitu muka lu tuh. Gua bukan apa-apa. Yang gua takut ntar yang gua lawan bokap gua sendiri. Bapak lu kan udah mati. Oh. Tuh, gue cuma menjaga prokes, apa namanya ya? Protokol kesehatan. Protokol kesehatan emang kudu kita jaga itu Lah, kan. emang kudu dia jaga. Cuman pas lu buka, gua mah kenal nih lu siapa. Siapa? Yang maling kemarin kelihatan di CCTV. Sembarangan lu. Emang lu ngapain kemarin lah? Gua mau dudukin patung di bangku kerajaan. Emang asal lu tahu bro, rumah gedung, rumah Belanda, pagernya kawat yang MC bang. Abang lewat kampung mari, kudu lewat, kudu permisi bang. Oh, jadi gua udah permisi. Kudu permisi bang. Bang, kudu punya akhlak, sopan santun, bijaksana. Seperti Pak Tri nomor 2 itu nanti. Oh, emang iya. Pasti berarti itu. Bang, kalau bukan kelapa pulang kagak bakalan gua petikin gua kenali. Emang apa? Kalau bukan lantaran di sini ada acara orang Bekasi yang beriman, kagak bakalan Pak Tri datang kemari. Wah, gila, berarti orang Bekasi beriman semuanya. Ya kan antara ibu salah banget, abang kalau ngomong kudu hati-hati. Ayo sebagai bintang sinetron sama Pak Tri orang nomor 2 datang dengan segala hormat. Tolong abang terima dong dengan senang hati. Abang minta hormat, kita hormat saya berarti bang. Iya. Emang ada kerabat membeli korma, makan tape bang di bawah lari. Nah, aduh. Hormat abang udah saya terima lantaran apa ya? Abang dan Pak Tri datang kemarin. Kalau gua kata gubek lu, ada gubek lu dudukin bangku kerajaan. Gak punya gua kata-katain. Lah gua ke karpet kerajaan. Lu diangkat ke gua Tri. Berarti gua tetap maju dah kalau begitu mah. Gua masih berkeras. Emang siapa Pak Tri gua nggak tahu. Gua nggak kenal. Mati ini. Mati, ampun, ampun. Aduh, ini tamu istimewa, mic dimatiin. Ini deh. Hei. Cek, cek. Ya. Bang, ikan teri di makanan baraya. Uak-uak makan sambal terasi. Nih Pak Tri yang cinta budaya. Orang nomor 2 di kota Bekasi. Oh berarti Bapak Tri orang yang cinta budaya. Iya. Orang nomor 2 di Bekasi. Akhlak dan sopan santunnya kudu kita ikutin. Saya mau ngomong nggak kenal. Eh, emang apa? Bapak belum pernah ke rumah saya. Ini kalau mana ojol dia main ke rumah ya. Masih berkeras lu bang mukanya. Mantap masuk ke kelas. Bukan apa-apa nanti mohon maaf kalau emang lantaran mau datang ke kampungan saya. Kudu saya mau tahu emang jagoan dia apa-apa. Kudu bisa berkelahi. Oh, kudu bisa berkelahi. Kudu bisa berkelahi bang gimana mah? Oh, bang, nasi belum matang namanya Alen jangan makan dan gue sakit. Emang apa? Kenalin nih gue bintang sinetron. Sama Pak Tri beda dikit. Waduh, paling tinggi gede badan Lah, lah, gua kayak monyet kelapa sawit. Aduh kaget dikasih jamu. Iya, wah emang bang, tunjukin. Oh, ini begitu. Pegangan. Pegangin lu, nih gua dulu nih. Bang, pegangan. Pegangin. Pegangin, Mas. Lalu gua buka sendal dulu, punya orang nih gua pakai. Kalau sendal gua sendal matahari lagi mahal. Bang, jangan ambil. Lawan nih lu nih. Bau. Makanya goblok. Pegang dulu, dulu. Ya. Ngomong lu. Maju, ngomong mau dilawan juga lu. Ayo. Tuh, nih, masuk tuh. Ayo lu, mana lu? Maju. Mantap, mantap. Jangan lu lawan gua sama kerangkeng. Apa yang lu? Iya, gua kecil gua berani pecah kepala lu. Lawan gua berani. Ya, ayo. Ayo, sini gua lu. Oh, oh, oh. Mati, mati. Lu bakal ada. Yang ini deh, ini dia kawan. Ya. Ngomong lu. Ini lawan anak buah gua. Waduh, kalau ini warna putih nih. Lawan yang kekinan dikit. Mana bang jawara lu? Nih, Bang, jawaran gua nih biar kecil nih, Bang, dibanting pecah pala lu. Buset, ini jawara lu. Lah, lawan, Bang, lu berani. Kekuatan kecil yang pakai golok kasihan badannya. gua pegangin. Udah berantem jadi kongkong. Bang, pasang. Let. Wah, bagus juga ini dia. Gagal-gagal lu. Gagal-gagal. Gagal-gagal. Kalau di lahan gua, daerah gua. Gagal amat deh. Baik, baik. Tuh, lihat tuh, guys. Deh. Mantap, mantap, Bang. Ayo, Sanggup, anak buah lu, darah-darah. Nggak, belajain. Sanggup darah-darah. Dia makin ngalah. Kalau udah pada sanggup, gue yang kagak. Ya. Lu udah hitung ambek kan? Lawan. Lawan, Bang. Lawan, mati. Jangan takut. Dikit-dikit gue makin lawan aja lu. Jadi mulus lah. Lu gimana sih kacang hijau? Dua-dua, lu mau benduk kalah. Wah, ampun ribu ampun deh, Bang. Jadi gimana? Abang juara satu pokoknya deh, Bang. Abang nggak salah deh, Bang. Eh, Bang. Makan teri di atas genteng, Bang. Emang Pak Tri yang paling ganteng, Bang. Ya, lah. Jadi kalau begitu gimana? Urusan bijaksana, baik hati, berakhlak mulia, Pak Tri nomor satu dah. Bukan nama apa, bener-bener dah. Paling ganteng, paling luar biasa. Iya, capek banget, Mas. Enak banget kasih duit, gue ngomong mantap, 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 lu yang kasih duit. Jadi gimana? Kalau emang begitu, Bang, saya baru tahu emang abang jago berkelahi, sopan santun abang punya, berakhlak mulia. Ya. Cuma satu ada lagi syarat orang-orang. Apa syaratnya, Bang? Kalau emang abang jago, kudu bisa juga ada lagi, Bang. Oh, lagi. Iya, mana coba? Berarti sudah kuati namanya Susin, biar siang-siang ayah bawain. Ya. Kalau kalian salah sudah bang sebutin. Iya. Ini abang minta mau gede, hari ini pasti bawain. Wah, iya. Kalau mau bukan lagi. Luar biasa mantep. Udah kalau ada kamu enak. Gua makan. Allahumma salli wa sallim. Wazid.